Ошо көндәрдә Өфөлә театр аҙналығы үтә. Сара сиктәрендә Башҡорт дәүләт ҡурсаҡ театры тамашасыларға төрлө спектакльдәр тәҡдим итә. Ҡурсаҡтар нимә тураһында һөйләй? Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студиялы Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡорт дәүләт ҡурсаҡ театрының башҡорт труппаһы артисы Альбина Дәүләтбәкова. Альбина, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, театр аҙналығына Башҡорт дәүләт ҡурсаҡ театры тамашасыларға нинди спектакльдәр тәҡдим итә? 19-20 март көндәрендә беҙҙә театр аҙналығы үтә инде. Үҙебеҙҙең премьера, шундай сағыу премьера спектакльдәрен Өфөлөләргә һәм Өфө ҡунаҡтарына, башҡала ҡунаҡтарына тәҡдим итмәксебеҙ. Был шундай премьера спектакльдәре, улар инде театр балаларға тип аталған проект аҫтында Берҙәм Рәсәй партияһы менән берлектә киләсәк беҙҙең балаларҙа тигән проект ул. Шул проект сиктәрендә эшләнгән премьера спектакльдәре. Беренсеһе инде 19 март көнде сәғәт 7-лә була торған спектакль. Ул инде «Орнамент нимә тураһында йырлай» тип аталһа. 20 мартта инде тамашасылар ҡарай ала «Живи» спектаклен. Ул инде беҙҙең Бөйөк Еңеүҙең 75 йыллығына арналған спектакль. Улар үткән йылғы премьерамы? «Орнамент нимә тураһында йырлай»? «Орнамент нимә тураһында йырлай» ул әлеге премьера, мына яңғына бер аҙна элек кенә беҙ уның премьера спектаклен уйнап сыҡтык. «Живи» спектакль инде ул беҙҙең Бөйөк Еңеүҙең 75 йыллығына арналып 9 майға арналған спектакль ине. Премьера беҙҙең нисектер теге ҡыҫҡа ғына үҙебеҙҙең тикле генә театрҙың эсендә генә үтте. Сөнки ул ваҡытта беҙҙең әле шундай сиктәр бар ине бит инде. Хәҙер менә тулыһынса тамашасыларға тәҡдим итмәксебеҙ. Был анонстарҙа әйтелеүенсә, спектакльдәр өлкәндәр өсөн. Шулай бит. Тимәк, ҡурсаҡ театрында өлкәндәр өсөн дә спектакльдәр ҡуйыла. Бар тик балалар өсөн генә тигән һүҙ, ул стереотип булып торамы? Юҡ, уныһы шулай. Өлкәндәр өсөн дә беҙҙең балалар, бөтөнләй кескәй генә балалар өсөн дә спектакльдәр, категориялары бар, спектакльдәр ҡуябыҙ. Бына әлегә әйтеп киткән спектакльдәр ул ысынлап та өлкән тамашасылар өсөн, юғары класс уҡыусылары өсөн, юғары синыфтағы уҡыусылар өсөн тәғәйенләнгән. Йәш сикләүенә ҡарағанда инде беҙҙең бәләкәй генә тамашасыларға ул әлбиттә колобок, шундай йомро икмәк, шалҡан, шундайыраҡ персонаждар, ниндәйҙер айырым ҡурсаҡтар эшләнеп, ниндәйҙер шундай матур сағыу спектакльдәр тәҡдим ителһә, бында инде беҙҙең шундай башҡорт рухлы, колоритты күрһәткән, бына әле мин әйтеп киткәнемсә, «Орнамент нимә тураһында йырлай» спектакле, ул инде беҙҙең директорыбыҙ Альберт Имамутдинов ҡуйҙы, художество яҡтан биҙәүсе Әлисә Туманшина, музыкаль яҡтан биҙәүсе Урал Иҙелбаев һәм сәхнә хәрәкәттәрен ҡуйыусы Рөстәм Имамов. Ул шундай орнаменттарҙың нимә тураһында йырлауы, орнаменттарҙың килеп сығышынан башлап, әлеге көнгәсә тиклем формалашыуы, үҫеүе, уларҙың нимә аңлатыуы, беҙҙең халҡыбыҙҙың тарих көн күрешендә ниндәй урын алып тороуы, бөтөнһө шул сағылыш тапҡан был спектаклдә. Һәм иң ҡыҙыҡлыһы нимә инде, был спектаклдә беҙҙең артистарға ла яңылыҡ булды инде, актерҙарға. Ул үҙҙәре инструменттарҙа уйнап, үҙҙәре тере тауыш менән йырлап, шундай сағыу бер рухлы спектакль килеп сыҡты инде. Яғни ҡурсаҡтар менән бер рәттән артистар үҙҙәре лә сәхнәлә? Эйе, артистар үҙҙәре лә сәхнәлә, ҡурсаҡтар да бар, шундай нисек әйтәйек, синтез спектакль. Ғөмүмән һуңғы ваҡытта ҡурсаҡ театры яңы формаларға йышып мөрәжәғәт итә. Ҡурсаҡ театры эҙләнә, ниндәйҙер яңы формаларға ҡағылып, яңы жанрҙар менән шөғөлләнеп, яңы жанрҙарға иғтибар итеп, тулыһынса бирелеп, нисектер тамашасыларҙың иғтибарын яулап ҡыҙыҡтырырға тырышабыҙ шулай. Бына ҡурсаҡ театрының үҙенсәлегенә килгәндә, ысынлап та, әгәр ҙә театрҙа актер үҙенең тышҡы ҡиәфәте, мимикаһы, эмоциялары, хәрәкәттәре менән тамашасыны йәлеп итә, ышандыра ала икән, ҡурсаҡтар улар нисек ышандыра ала тамашасыны? Әгәр ҙә актер шырма артында тамашасыны ышандыра ала икән, ул бит барыһы ла, әгәр ҙә актер эстән бөтөн уй кисерештәрен ҡурсаҡҡа һалала икән, үҙе шул ҡурсаҡтың кисерештәрен, нисектер геройҙың кисерештәрен үҙе кисереп уйнаһа, ул ысынлап та ҡурсаҡҡа бирелә.
Демәк, курсакта характер күрһәтә ала. Курсак ул актерның дәвамы. Курсакта демәк характер күрһәтә ала. Характер күрһәтә ала, характерын ала. Оның бөтенләй шул актер менән бер бөтөнгә әйләнүе мөмкин инде. Һәм ысынлап та, если әгәр дә һин актер буларак курсакка бөтен кисерештәреңде, бөтен характерыңды һалһаң, сценарий пьеса буенча, әлбиттә тамашасыга был кызыклы, ул ихлас кабул итәсәк. Сөнки бит тамашасы ул ихлас, ысын күңелдән карай. Һәм ул ихласлыкты талап итә, кабул итә. Һинең алдашканыңды, нисектер ялган гына уйнап сыгуыңды ул үтенмәй. Ә ни өчен касандыр курсак театрын хайланыгыз? Һез махсус курс студентымы? Әйе, без махсус курс студентлары. Ул вакытта баш режиссер Гөлнара Әнвәр кызы курс йыйдылар безнең сәнгать институтында, һәм без 98 елда бер курс студентлар килдек укырга курсак театры йыйган актерлар буларак. Һәм 4 ел укыгандан соң 2002 елда курсыбыз менән эшкә килдек. Хәзер тулайым тиярлек курс менән театрда эшләп йөрибез. Нимә һәмән ялып итте бу курсак театры һеҙҙә? Курсак театры ихласлыгы менән әйтеп киткәнемсә, ул алдашканды яратмай. Балалар алдашканды яратмай. Тамашасыларыбыз балалар. Улар ихласлыкты, ябайлыкты, һин уларга ысын күңелдән бирелүеңде яраталар. Тәүге курсагызда тәүге геройыгызды әйтәһегеҙме? Тәүге героем Сәрвәр Суринаның Янһарының тылсымлы санаһы спектаклендә Дилбәр роле булгайны. Бик матур, шундай башҡорт халҡына хас йолалар менән эшләнгән матур гына спектакль ине, шундай костюмдар менән. Ғәҙәттә артисттарға һорайҙар, яратҡан геройығыҙ, яратҡан образығыҙ бармы тип, ә һеҙҙең яратҡан курсағығыҙ бармы? Яратҡан курсак, әгәр дә һәр бер образды үҙ итеп ҡабул итһәң, ул һиңә кире образ булһынмы, ыңғай образ булһынмы, үҙенән үҙе яратҡанға әйләнә. Әгәр дә күңелеңде һалып эшләһәң, әлбиттә теге онотолмаҫлык образдар да бар инде. Уныһы бар. Шуларҙың береһе? Шуларҙың береһе Салауат саҡырыуында Сафуан Алибаевтың пьесаһы буйынса ҡуйылған спектакль, Салауат саҡырыуында Көнбикә роле. Салауаттың әсәһен уйнағайным, шул иҫтә ҡалған инде. Ысынлап та яуаплы ролдәрҙең береһе тип әйтергә лә мөмкин, шулай бит. Бына һеҙ әйттегеҙ, һеҙҙең тамашасығыҙ ихласлыҡты ярата һәм күңелде асып һалғанды ярата тип. Сөнки һеҙ балалар өсөн эшләйһегеҙ, һеҙҙең төп тамашасығыҙ балалар. Ҡурсаҡ театры ул нимә ул? Сәнғәт төрөмө, әллә тәрбиә сараһымы? Нимә тип әйтерһегеҙ? Уны кем нисек үҙенә ҡабул итә инде. Сөнки сәнғәт төрө, беренсенән ул сәнғәт төрө. Сөнки беҙ шул сәнғәтте һайлағанбыҙ, әммә был театр сәнғәте, шуның тағы ла нескәрерәк, тағы ла бер яғы ул ҡурсаҡ театры. Ҡурсаҡ театры үҙең уйнап йөрөүҙе генә талап итмәй, үҙең аша ҡурсаҡтың да уйнауын талап итә. Был тағы ла ҡатмарлыраҡ, тағы ла икеләтә ауырыраҡ тип әйтмәксемен. Һәм һеҙ тамашасыларҙың, бәләкәй кескәй тамашасыларҙың формулашыуына туранан-тура яғын тейәһегеҙ. Эйе, шулай дип әйткәндә, әгәр дә беҙҙең театрҙа алып ҡарағанда, беҙ кескәй тамашасыларҙы тәрбиәүи сара буйынса бит инде тәрбиәләү ысулы, ысынлап та беҙгә килгән кескәй генә тамашасы ҡайтып китә үҙенә бер онотолмаҫлык тормошонда, ғүмерендә бер бәләкәй генә миҙгеле булып ҡалһаҡ та, бына ҡарап ҡайтҡан спектаклендәрне, шул уның күңелендә уйылып ҡалһа, был беҙҙең өсөн бик ҙур бәхет, ҙур нәтижә булыр ине. Сөнки бына әле мин үҙемдең дә хәтерләйем, бәләкәй генә саҡтан ҡараған, бәләкәй генә беҙгә килеп ҡуйған элекке ағай-апайҙарҙың ҡурсаҡ театр спектаклдәре минең иҫемдә һаман да ҡалған. Һәм бына уларҙың нимәгә өйрәтә, яҡшылыҡҡа, яманлыҡҡа өйрәтә, улар үҙ күҙҙәре менән, үҙ күңелдәре менән килеп ултырып, ысынтылап ҡарауы, ул оло бәхет. Ысынлап та шулайҙыр ҙа һәм балаларға моғайын да тәрбиәүи әһәмиәте ысынлап та ғүмерлеккә етерлектер. Ғүмерлеккә етерлек һәм бик ҙурҙыр дип уйлайым. Тағы ниндәй репертуарығыҙҙа тағы ниндәй спектаклдәр бар? Ҡурсаҡ театрының репертуары тураһында ла һөйләшәйек. Ҡурсаҡ театры ул ғөмүмән әйтеп киттем бит инде, төрлө тамашасыларға, кескәй генә тамашасыларға ла, урта йәштәге уҡыусылар тамашасыларға ла үҙ спектаклдәрен тәҡдим итә.
бына беҙҙең бәләкәстәр өсөн бәләкәй сәхнә эшләй. Бәләкәй сәхнәлә беҙҙең ул төрлө спектакльдәр уйнайбыҙ, бәләкәй гном, шуны һымаҡ спектакльдәр, ә ҙур сәхнәлә инде үҙебеҙҙең Буратино, Красная шапочка, ул бөтөн спектакльдәр беҙҙең әлеге мына балалар ниндәй әкиәттәрҙе яратып уҡып үҫәләр, шул спектакльдәр беҙҙең сәхнәлә әллә уйналалар. Бына бөгөн балалар, улар бары тик супергеройҙар тәрбиәһен алған балалар тип тә әйтергә мөмкин, сөнки төрлө йәнһүрәттәр ҡарайҙар. Бына шул уҡ Буратино, Ҡыҙылбашлыҡ һәм шундай үҙебеҙҙең традицион геройҙар менән ҡыҙыҡһынамы улар? Миңә ҡалһа ҡыҙыҡһына. Ул бына минең дә бәләкәй генә балаларым бар. Улар үҙҙәренең, әлбиттә, трансформерҙар, роботтар, уларҙың яратҡан геройҙары һәм уларҙың күңелдәрендә урын алған. Әммә ләкин театрға килеп, беҙҙең спектакльдәрҙе күҙгә күҙ ҡарап, тере спектакльдәр, тере ҡурсаҡтарҙы ҡараһалар, уларҙың урынында тағы ла бер бәләкәй генә урын ала. Шул ҡурсаҡтар да, шул спектакльдәр, шул әкиәттәр. Сөнки улар барыһы ла тере тотоп ҡараған китаптар, тотоп ҡараған әсәй кискеһен уҡыған әкиәттәр. Яғни Башҡорт дәүләт ҡурсаҡ театры ул бөгөн үҫмер быуынды, балаларҙы үҙебеҙҙең милли традициялар һәм милли мәҙәниәтебеҙ менән таныштыра тип әйтә алабыҙ. Таныштыра, әйтә алабыҙ. Тамашасыларға нинди теләктәр еткерәһегеҙ, нинди спектакльдәргә көтөп ҡалаһығыҙ? Әле әйтеп киткәнемсә бит инде 19-20 мартта беҙҙең театр аҙналығы үтә, беҙҙең премьера спектакльдәре, сағыу премьера спектакльдәре «Орнамент нимә тураһында йырлай» һәм «Живи» спектакльдәре 20 март көндө сәғәт 6-ла «Живи» спектаклендә көтөп ҡалабыҙ. Һәм әлеге беҙҙең барған репертуарҙа барлыҡ ҡарап барығыҙ, барлыҡ спектакльдәр, шәмбе-йәкшәмбе спектакльдәребеҙҙә балаларҙы көтөп ҡалабыҙ. Унда инде беҙҙең Филекәй, Ҡыҙыл эшләпә, Буратино, шул спектакльдәр барлыҡ репертуарҙа бар. Килегеҙ, ҡарағыҙ, сөнки балаларҙың күңелендә әкиәткә, тылсымға, мөғжизәгә урын булырға тейеш. Һәм ысынлап та беҙҙең театр был ыңғайҙан һәр балаға күңеленә үтеп инерлек итеп, барып етерлек итеп спектакльләрҙе сәхнәләштерергә тырыша, уйнайбыҙ. Килеп ҡарағыҙ, беҙҙең ишектәр һәр ваҡыт асыҡ. Һәм шулай уҡ 21 мартта Башҡорт дәүләт ҡурсаҡ театры ҡурсаҡтар көнөндә билдәләйҙер. Ул һеҙҙең һөнәри байрамығыҙ, шулай бит? Эйе, шулай. 2003 йылдың 21 мартынан был рәсми рәүештә бөтөн халыҡ-ара театр, ҡурсаҡ театры актерҙары көнө, ҡурсаҡ театры көнө тип билдәләнде бит инде. Һәм һеҙҙе һөнәри байрамығыҙ менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Ижади бейеклектәр теләйбеҙ һеҙгә. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Башҡорт дәүләт ҡурсаҡ театры артисы Альбина Дәүләтбәкова булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.